Non puta nilip arlo hawarara tatum kedam kebang kisungpen jokun epin lang. Lakhain ko era pho nilip MAC constituency ke parlo nilip block asai hempen kahilo kilometer ner kep an ke doarong nujok langso khunda jan poadim non puta gari motor dampun pedet ajok ke sohut anta kedam kebang ningduk meme mekri cloring khangja. Ke sophan bithu koksi ke sosia tumapang kedam kebang lapo an sungna. Hospital do dowayawe towar do gari celengun e dolong do teroinu. Kedam tang ningkan trokep sikep arta pleng et api anta kepa phi hup alongri hisap koila. A constituency tin along ta kaching thur ke ledam de kelang kepang kreveke do binong lang. Lason thak thaksi nilip arlota kaching thur ke ledam de pin alongri do piklang. Lason thak thaksi nujok lang so khunda jan arong ameka nilip blok asai hemadung het ke do arong anta gari kedam un edet penajok ke sotirok pon peta chok che puajok along pen ke peja e pen ke char chong pon along pen ke thela pen thela kedam un e adim antado pin somar kang tang si kang doi pon pen si ke pon nang la sinon ke do bom asor karaphan kichuning ria bangke nitumarong ta me mate karen ke dolo bonta towar lang roi hai hoi pen si kisung thepikla Lapen sub center isibak nang bi pikok thek ason te pusi hawararat pen tuning ripon. Dagdi subay sedu non la kuria patun kisung sini kita nang kesirap tinggi sampai daan seba. Lakha Krip Likor Kanthi constituency ke parlo Samilang Sopathu Klamalong district executive member Ajay Mek Padopon. Labangso district executive member along Manpeng Ketekiding Abang P NC Hill minister Nangita Garlo Salapen Dipu Karbi Anglong Autonomous Council chairman Raju Tisolapen Iematum Nangche Tongdun Si Bangsome Pachun Pondo. Puluni Pen Bidor Singh Terang Karbi Anglong News Channel. एक के नितुम की निगह डिस्ट्रिक्ट है भारतीय जनता पार्टी इस कार्बी आंगलोंग डिस्ट्रिक्ट एग्जीक्यूटिव मीटिंग लापिनी ला बांसो एग्जीक्यूटिव मीटिंग है बांके लगे पिनिंदिर तुम ला भारतीय जनता पार्टी आ पार्टी पांग आन सोसे अबेरान से तामे का विस्तार दामी पाकी पांग डांग दामी पांग लापेंटू नितुमलोंग 1 लाख सोसे कार्यकर्ता ला बांसो कार्यकर्ता अलोंग दाम पेंसी labangso party ke pan tangji pan itu mon kacing ki ke tham lai pan chiklo yani si a program dolo so a program ko thaksin to ni da ching bai okay then next apa petition non itu bangkela chiklo yani yang bong kelai a program si claim ko la sopi ako mo state pen national pen ako directive nang party nang palit ko pula sorte ang sini ko claim to ko si pinidak bihe ko dak samilang so la Korkanthi Mondol MAC Pendanglok MAC lo deputy dak speaker lo Raju Tisoki hai Pendanglok dak Mondol la president doloi ti Pendanglok arang ni tum katuk kawe cipaduk penajoni pini is Karbi Anglong Mondol Kritrok C district committee Mondol committee morcha doan sitame pini tum han kiru ke thai pen chenglok claim ke dam kadoi ke mesen pen pini kadoi ke korolo bagan par pen kami ladak
korkanti mondol beheko sami langso sitame labangso Bharatiya Janata Party labangso atomon lesen patake theglong do paso tomon mang an sosi ako metulang ko labangso defek mondong da Duar bagori lakhain ko ratro constituency ke parlo volunteer teron arong along lokimon karcho jai me ke paman pon. Pini duar bagori lakhain ko ratro constituency ke parlo rong bonghat adung volunteer teron arong lokimon adong wanalong pini thang ni phai pli arni hempu lokimon karcho jai me paman pon. Lapen mai pu mon sing teron kongchon banglong kiram teron lapen kuru po holing ti pensi pachepatir piponsi aningkan bangason thak-thaksi. Ningkan isek pen hempu lokimon aphan kero kar chojai mek paman ponlo. Lapen sorlo chingri ame pen doan Karbi Anglong lokimon adhorom ke kroyarat doan aphan chuning ripon ke kero kar cho arona teng pen archunangji pusi chuning. Rina terang pia hem kechengsi sining richo abo phong karkli. Lakha sirkep amreng constituency Rina terang pi amithanga hemalong kechengsi sining richo abo phong karkli pon pado. Pinilang me pi basa ingleng arong ame karlun se ingleng mate. Karbi Anglong Autonomous Council Rina terang pi ahemalong luru ase phong rong ase mate sining richo karkli ka phejo along Karbi Anglong Autonomous Council CEM